Sakantikon rimchaksoa angni gitalgipa video-na, na·simang sakantikon. Jakon na·simangna mingsa video ra·baengamo, ian na·simangna vlog ong·jama ong·ja dal·de, na·simang title-ko niken, thumbnail-ko niken ma·sigenmo, bena. Dal·de custom kal·engamo, 1 versus 1, angaba game kal·a, skangni kal·a, kal·ade na·simangna ID-ko mesokatenga mo. Anga ban ong·aha, skangni ID de ban ong·jok mo. Ianchimo ripengrang, ianchimo angni gitcham mesimo anga dru·chok kal·gija. Bate bilsisarang batangpilaha, dakgipin level 80-rang ong·nokchimkon anga da·ode. Anga dakpile regular kal·achimode da·ode kal·ja rat kaljok. Ianchim angni ID. Hack ong·aha dakgimde anga ia bilsi jagittamsa kal·pilaengjok, anga bilsisa batjok kal·gija. Angni ID ban ong·aoni, dakgipin jagittamsa ong·a ine ripengrang anga kal·a. Dakgiming jak kal·ade namja ong·ade, indiba na·simang support ka·angbomo. Na·simangna video-rangko anga Sunil Mangsa Gaming kulia, anga dikdiksan ong·a video minggni upload ka·a, 100 bateba ong·a subscriber mo, ta·raken anga support ka·achimo. Indiba support komienga, dake, uni gimin na·simangna anga ia Sunil Mangsa Vlog channel-ora, ia gaming channel-ko angni custom kal·gipa mo, gaming channel-ko ra·baenga. Ra·bae nienga mo, jakode angna support dongmo dongja, ukon nina gitasa anga ra·baenga ripengrang ne. Dakgiming anga ia Sunil Mangsa Vlog-ode anga video-rangko ra·bana sikjaengamo. Jakode anga unode vlog-rangko upload ka·gen chanchiachimromo. Dakgiming da·o anga ia first time ra·bae nienga, na·simang support ka·mo ka·jonga anga ia video-rangko mo. Nigipa niangchina mo, aro vlog-ko nigipa niangchina, angni football vlog-rangko, aro jisi anga vlog-rangko niangchina, aro gaming-koba niangchina, nima upload ka·atnaba donga, indiba niaignok mo. Dakgiming ripengrang age bel·bejana, an·ching video-ko nijoljole bel·beatna mo dal·de hai. Aro angming kal·na sikgiparangde, angming comment ka·atbomo, angming custom kal·na sikode, Sunil Mangsang Gaming ne, ian ne, iano re·angeming. Ia, iano re·angeming na·simang comment ka·bo mo. Angming kal·na sikode, dakgiming subscribe ka·atbo, like ka·atbo mo. Hello guys, changsatai Sunil Mangsang Gaming channel rimchaksoa, oh sorry mo. Na·simang agatna game kal·joatoro gaming-ko aganatna man·jok mo. Channel-ko dakgiming Sunil Mangsang Vlog channel sane. Sunil Mangsang Vlog channel-o sakantiko rimchaksoa, da·o chinga maiko 1 versus 1 custom kal·enga. Ming saobaide chantinaba donga, saobai banoba kal·ako ra·bajok ine chanchina donga mo. Banoba badia biapon kal·jok, badia biapon kal·enga, uko update ka·ako nisunani saobaide nisunaba donga, indiba chinga ong·ja dake mo custom kal·enga, Free Fire mo. 1 versus 1 dakeming anga da·o guatjok, betbete betbete headshot ko·e donangjok mo. Dakeming da·o chinga kal·ange, da·o fake Clock Tower ong·enga, Clock Tower-o chinga ong·gen, chinga dakakne, dakakade. Krengenga, indiba chinga gulgutengachim, indiba nangjaenga. Ade one tap man·ade neng·a ne. Ripengrang, saoba angming kal·genchim ong·oba ade one tap kal·na neng·a, one tap nangna neng·a, basakobasa nangata, indiba. Basakobasa nangata, indiba body shot-rang nangamo, maiko dakgenia. Nangode game-ni dos ong·ajok, indiba maikenia. One tap ine aganon headshot-rangko aganjamo, bolsa nangakoba one tap ine agana, indiba maiko dake nangachode, mo ripengrang mo, da·o chinga one tap-an ia game-ode kal·ode kal·enga chingade, indiba mai ong·gen agana man·ja. Chinga SL access ka·ego ninga, indiba anga kam ong·atjajok mo. Kal·arang anibo. Ani kal·arangni name namja, dakaiamo. Saoba game-rang ong·ode comment ka·atbo, saoba ino game kal·giparang donga mo, ang channel-ko nigipa bang·pret, uni ma gaming channel-koba ra·bara mo. Saobade niaigen mo angni gaming-koba mo. Angni gameplay-koba dakeming headshot guataijok anga. Ia maibachi Bill Pikachu mo. Bill Pikachu guatjok, dakeming guatani ja·mano chinga da·o ia round-o Peak round ong·e, Peak ong·e mo, ia three, fourth round ong·aijok mo, ia fourth round-o chinga Peak ong·e, dakeming chinga gulgutgenga namkalen, indiba chinga headshot nangna neng·enga biko. Dakeming ripengrang na·song mo, na·simang comment ka·engachim angna mingja anen, adana custom Free Fire kal·ama, aro mosa kal·ama kal·ja nike sing·engachimo, mitamrang angni post ka·arangko nike sing·enga, indiba anga kal·a ne, ian na·simangna gameplay-ko ra·baenga, angni Sunil Mangsang Vlog channel-ona mo. Na·simangni support-ko niensa ra·baenga anga ne. Indiba chinga da·o gulgutgenga mo. Uenga chinga da·ode ia maibo. Picho nokma maibo gulgutgenga chinga da·o. Ian one tap-na kuchis ka·oba man·ja, indiba anga ia do wala shotgun-chi dakpile headshot man·srangjane, aro man·oba siatja anga ne. Ramram siatja do wala shotgun-chi da. Maiko daken anga de, dega Bill Pikachu man·kalaia, man·ade, basakobarangde, indiba iachi man·srangjane, ripengrang ne. Emo ripengrang mo, da·o changsatai aganang mo kakante daktan, na·simangna ian video-rangde ra·bana man·jae, da·ode kal·ani dongjaene, unigimin kema ka·ebojok. Oh, anga headshot man·ajok, golpotakon mo. Anga ia Dimitri skill-ko anga ra·bajachim mo. Maina bia angko direct add ka·anigimin skill-ko ra·bana angani ga·akajok, dakba wedelango ga·akbara mo. Ra·bana sikjachim. Bia direct angko start ka·a, angaba skill change ka·o, skill change ong·chaptajok mo. Uni giminsa dake problem ong·aijokmo ripengrangmo. Da·o chinga ino ku·brikengamo. Ia da·o skangde chi rikna nanga, da·ode chi bangbango bilduduguna man·aha. Dakeming ripengrangmo headshot ka·ataijok, dakeming ripengrang, ia anga video-rangko ra·bana man·jaenga, da·ode kal·anirang dongjaenga. Kema ka·aibo ripengrang. Indiba anga sakatao kal·na re·anggipa ramarangko, Dhubrichi rama re·gipa ramarangko, Dhubri to Phulbari dolong ka·gipa dongomo, uko uarangko anga re·anggipa ramarangko ra·bagen ine chanchienga. Ra·bakuja da·onan video dongengamo, anga upload ka·atna am·esim somoian jokchipjaenga ne ripengrang. Sengaibo anga upload ka·atgen, dakeming uchi final dongachim, kal·an kal·chipkuja da·onan mai ong·e Banggalrangni kam mo. Agana, emote mesokpilakade ga·sua. Dakeming da·o chinga ra·bagen aro Tura League ong·na am·enga ne ripengrang, anga video-ko ra·bagen. Tura League-kode an·chingni kal·arangkoba aro basakba anga jokode re·anggen. Ne, regular upload ka·na man·jaoba na·simang niangbomo. Dakeming headshot ka·atachim sija, ai, andake shotgun-chi ka·ona ne, shotgun-chide. Man·teljangade ne, ripengrang. Naka dakenmo. Dakeming video-ko like ka·bo, subscribe ka·bo mo. Aro gital video-ko nisoana skangde, na·simang bell icon-ko sikdebatbo. Kanti dakboko mo. Dakeming ripengrang, da·o chinga last round ong·aina, ian bia six round ong·e, anga one round ong·e. Dakeming ia da·o bia mai ong·abe ia game-o mo. Anga biko guataijok maibachi, webkachi headshot red number gitchak pile guatane. Dakeming ripengrang, bon·e nienggipa aro nigijaenggipa sakantikon mitela mo. Jemangan angni video-ko like ka·engachim, sakantikon mitela. Aro like ka·egijagipakon mitela, man·gope, dakeming see you next video. Bye bye.